biyag, wenno patay. Tinapalabas, iti isa sarungkar ni Rosana ijay mansyon. Malidayan daytoy, gapo iti inaramid ni Fatima, iti may isang schoolmate na, ani Laila. Kinunana kini Doray, adi na kumabaybayan ni Fatima. Ket nagkarimot daytoy, apulos adi nanto baybayan. Iti panagpakada na, intulod ni Doray, aging ga iti sentro ti ili. Ket nagsubli daytoy, iti lugar ti Kayapa. Tapno ijay na nga ituloy, ti agsapol, kadag iti patpatag na iti biyag. Kabayatan na, iti pasdak ni Solomon, nagraragsakda. Gapo iti panangabak ni Peryong iti laban. Nagrenak da iti arak, babae, ken adu amakan nga impaluto ni Solomon. Kalpasan ti ragragsakda. Nagpalastog ni Peryong kini Michael. Agingga, akinarit na daytoy iti laban. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag! Wenno patay! O sino tiyag ko na ngaglaban kaya? Apay ngaglinlindogog kaya? Salbag kayo. Imbes ngagsanay kayo. Nga maglablaban kay kitten. Bayam ida Dalton. Ni Big Boss. Big Boss! Sige. Ituloy yo ti aglaban da kayo adua. Big Boss. Bayam nga aglaban da. Adaywan nyo da. Ta ituloy da ti aglaban. Nangagyaw da kayo atwa. Sige. Ituloy yung kano taglaban. Anya? Wayaan nyo ti paglabanan da. Big Boss! Sige. Ituloy yo ti aglaban tagpuya. Nangagyaw ti ko na ni Big Boss. Ituloy yung taglaban. Wala, nabakan ni Michael! Wala! Hoping namin ni Michael sa nabak. Ikan nyo iti pagnakmanday taasaloy ataw. Sino, Big Boss? Day tasaloy akalaban ni Peryong. Big Boss? Ikam iti pagnakman na, Dalton. Anya ti aramid ka ni Michael, Big Boss. Saplitem. Saplitem iti imatang dagiti pada na apalon. Big Boss. Saplitem iti sango dagiti kakadwana. Anak mo kaitan. Agin lalaing kanto mat ngamin. Daytoy bay. Rukatan nak Dalton! Labanan ka! Rukatan nak dito'y nangirakadam kanyak! Taglaban ta! Nakarit ka tapasurot na ka ni Big Boss! Lumaban ka gayam. Daytoy ngarut. Daytoy bay. Lumaban ka kitin na. Isartang mo daytan! Naglaing kan! Tasaplitam kit din tubing! Di ka makibiyang, ansot! Nangat nga to ti posisyon ko itang musika. Awan karbengam, amang lapad kanya. Kan bilin ni Big Boss daytoy, ansot! Boss Ansot! Rukatan na kuma dito'y! Wen! Rugatan ka! Rumabit lang! Atam, ha? Kasta? Beh! Loko! Salbag ka, Dalton! Awan nagdumaan yung kinimaskay! Kasta? Ay, ko! Balson ka mat! Lumaban ka! Labanan na kayang! Nukasta! Biya! Awan mat gayam ammo mansot. Anay ko. Peh! Agin lalaing kalagayam.
Isumot la pinagbalin na ka lang ni Big Boss at agaloto. Ano mo? Awan gaya mamo. Lumso! Kinugtaran. Kinugtaran na kami ko. Oh, sige, sige! Buya tayo! Mayat. Mayat tinabuy-buyak. Agin ginubal dadalton ka nanso. Sige lang. Aglaban kayo ta agbuya. Nabakan yan, Sot! Nabakan! Nabak ni Dalton! Nabak ni Dalton! Di ka gayang paabak. Beta. Huston! Husto na itan! Wanya ansot. Kumarit ka ba eh? Ang mga nukayat mo nga irakad ka man akas ken ni Michael. Kat paggidanon kayo sa blitaan. Anay Ha? ko! O niya. Ah, Naknak kayon awa, ha? Big Boss. Boss. Ala, ornoson yung tabagyo. Si Kansot. Mapan kan ije kusina. One big boss. Si Kamot Dalton. Inka mangalay ti ara ta uminumak. One Big Boss. Anay ko. Nagsakit tintero bagbagik. Nagsakit ti sinapsaplit ni Dalton. Nanang ko. Tatang ko. Sa dino nga minti ayan nyo. No adda kayo manamangkit kita iti mapaspasamak kanyak dito eh. Pangasiw tatulungan da. Diyak kaya din dito eh. Nanang. Tatang. Diyak kaya din ti maparparigat. Ay, Michael. Mapurukan. Si Kalat na karingan. Ha? Wen, sige. Maturog akon. Maturog akon. Sa anak ngagpuyat. Kas ko na ini ni Mang Pitong. Sa anak ngagpuypuyat. Tapno sa anak ngagkapsot. Itay ka pala nga palpaliiwan Fatima. Anya ka di ti pampanunutom, Ni Ophelia, Apay ni Ophelia. no daduma. Masurunak kan kwa na. Gapo ta pakibyangan na ter aramida. Anya? Nagado ti pa magbaga na kanyak. Kasla iso ni Mamak. Ha? Ni Mamak, kanayon nak idi abagbagaan. Kasla awan nagdumaan da. Kasta? Amom Doray. No saan lang nga anak dalulo master. Kan lola dalen ni Ophelia. Amangan no patsak nga ison ni Mamak. Ha? Ngamin, panagliknak kat kasla ison ni Mamak. Ngam saan mat nga rod ani Mamak dayjay. Tani Ophelia mat. Kat, kasta talaga Adan tupay agkakarupa. Ngam sandamat nga agkapkapin ano. Aya, Wen, Fatima. Igi lugar may. Adda agkaruprupa. Agpadadapay ababaya. Ngam saan damat nga rod nga agkapkapin ano. kasta? Apay, ado ka di ti balakad ni Ophelia kan ka? Wala. No kastarod, nasken atong palem, tapag saya atam metlang. Mikael! Lupi gapukan ka! Saan kumana gulo dito pasdak? Gapukan ka! Naglaban pa yan, dadalton kan Boss Ansot. Laglag at talaga dito yata. Tasak pa'y ti pabasulan na. Imbis nga agdadata nga iso tinang irugrugi. Oh!
Apa ya kas tati panagkit-kitam kanya ka? Kasla kabalan na kalabanan Sige, maglaban kayo man. Mga sino tinalalayan ka na kayo? Nangag mo, tiko na dagiti ka ba? Ha? Talagang agsapsapol da ito itigulo Ay, matalang! Kasarsarita ka. Inton kuan, kalatak akinugtaran. Nasakit at talaga ti panagkit-kitam Limastog ka talaga na, Peryong. Gaputan na nga ba kalang itilaban mo? Anya ti kunan. Talagang asutan ti pungtot ko, ha? Michael, lumabang ka! Sige, bay! Hiyap! Hops, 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 hops. Sakmat ya! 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 Nalain ka aglis Ya! Hup! Naku! Tumabot ni Michael! Natumban ni Peryong! Nakita tilaban nyo kay ni Peryong, Michael. Boss Ansat, Kasjay ti aramidam. Saan ka apahabak? Nang runa iti day ta Peryong. Limastog day ta tao. Boss Ansat, Agan nagkaakanayon. Saan ka maikanawa, Michael? Gaputa pinaritan nak ni Big Boss. Makilangan kada kayo. ha? Inlibas ko lang ti masidagkan ka. Gaputa nakaturog pa lang ni Big Boss. Di nak makita. Agraman day dya Dalton. Nakaturog pa lang. Boss Ansat, Sige. Agan nagkaakanayon. Sige. Mapanakon. Ang mga nuad dagi pulong akasarsarita ka. Agan anad ka, ha? agyamanak. Tadapay natda amang isaksakit kanyak. Ni Boss Ansat. Kat husto ti kunana. Naskan akanayon nga aganat. Masakit tinakam ko tida dyan, Michael kakadwa. Huwag agbaso, nabak ka magpiryong. Sana mabalin nga ba kan nagdadya tao? Tiyak lang, ti kayarigan na. May dilig kanyak, amay sana rong sut akawitan. Kasanong nga bakam. Kastoy karamidan tayo. Karita kitilapan ni Michael. Kaupasan na. Bugbugan tayo. Arreglado. Huwag agbaso. Maya tapag-praktisan tayo dyan, Michael. Kitain tayo man tilaing. Sige, Peryong. Mayat day tangay bagam. Pagpraktisan tayo. Yan nga, Peryong. Ito, Michael. Awanan ti paglisyam. Salbag dagiti at tao. Laban at talaga ti sapsapulan da. Kitain nyo kakadwa. Agkos ko sila. Papispisang, Peryong. Nangig mo, Michael. Papispisan ka kano Talaga karkaritin nak dito apiryong. Balsam ka iti panangabak mo kanyak. Oops! Oops! Kakadwa! Tira! Bugbog! Bugbogan tayo! Anya ti mapasamak kini Michael. Iti day tagundaway. Gagayem. Di uliwan na ringgen. Tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag! Wenno patay! Tinapalabas. Iti pan nakakita ni Solomon, iti panaglaban da Michael ken Peryong. Naragsakan da itoy, ket imbilin na, ti panangituloy da iti laban da. Naabak ni Michael. Gapo iti dayta. Imbilin ni Solomon, ti panang saplit ni Dalton ken kuana. Kabayatan, ti panang sapsaplit ni Dalton kini Michael. Immasidag ni Ansot. Ket inatipana ni Dalton. Ngamsan ang nagtungpal da itoy, iso ang nagrangit da. Maragsakan mat ni Solomon amang buybuya iti panagrangit da. Iti may sangal daw, kinarit manen ni Peryong ni Michael iti rangit. Naglaban dangarod, ket naabak ni Peryong. Nasakit tinagam ni Peryong, gapo iti pan nakaabak na. Ket tinulagan na dagiti kakadwa na abalod, alugubanda ni Michael.
ita gagayem. Adtuin tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag! Wano patay! Halsin kay ti panangabak mo kanya ko. Oops! Oops! Hakat ba? Tira! Magbaga na yan! Pagtitinulungan dak! Todas man, Michael! Sige! Bugbugan tayo! Oops! Yeah! Yeah! Nabugbugan! Anay ko. Pinagtitinulungan da ka binugbog. Bahita tinaganap na! Kaya ba? Lagi pa inyo! Siyak lang tinalaing titoy! Awan tiya sino man na makaabak kanya! At dantual daw mo, peryong. Big Boss, awanan! Si Mardengan tilaban. Kasta ti kayat ko, Dalton. Tiyad da mabuya. Big Boss. Sige, ingka mga alay tiara, ta uminom ta dito itirasa. Kabayatan ti panang buy-buyak kadag iti balod dita ground. One, Big Boss. Da kayo amin. Dumngag kayo kanya. Kapay ka di, Dalton. Agis paring kayo. Adda ni Big Boss, ijay tirasa. Kaya't nati agbuya iti laban. Sige! Agis paring kayo. Piryong! Si Kanti Makamo. Tamapanak mo't lang idayan ni Big Boss. Adik lang to, Dalton! Siya konti makam mo! Sige! Kung kalmay sa kada kayo, ka-sparring na ni Michael! Wan! Isalangan tilabanan mi! Well, sige! Asino ti umuna ka-sparring na? Saan? Sige! Ag-sparring kayo nga rodatwa. Kat inton malpas ka. Sumarunumat ni Ido. Tira, purpur! Manso! Pagkakapsuta ko na. Jackson kabalan. Yeah! Jackson kabalan ti lumapan. Awanan, Big Boss! Naabakan ni Michael. Awan gaway na kiniperper. Ang nakitak ti pamayan ni Michael alumaban. Amo naman. Wan, Big Boss. Amuna. Tain sursuro ididay di pitong. Sige, pasar na gamitan. Wan, Big Boss. Isardeng yung kanunti laban. Kastati ko na ni Big Boss. Apa ngay? Abo ba di kaya't na makisparring ka ni Michael? Isardeng yung kanon ko na ni Big Boss. Saan pa ya? Kat no ado pa tinakapila. Akis-sparring ni Michael. Hanya? Bayan na kami pa lang, Dalton. Practice mo tanda kita kakadwak na ito. Kat ni Michael, ti pag-practice ta. Bilin ni Big Boss ko na. Isuad di kayo umingaran. Nakapsuta ka. Anay ko. Nagsakit ti bagik. Ngam dantual daw yo. Peryong. Isaganak day tangal daw. Anya ngay, Michael. Kumusta ka, ha? Ti awanan pain. Oh, kusilap ka manan. Apay, saan ka di pa yan natitigra? Lumaban kay ti patas. Jablo ka. Anya, nakarit ka na ta. Imbis ko ma at ibagam kat pangasim. Sana kung alumaban. Angam saan, ta nakarit ka na ta, ha? Lumaban kay ti patas. Jablo ka. Agraraman. Kasta, Dantual daw mo, peryong. awan gaway mo kanyak, Michael. Uray anyat ara-aranidam. Dalton, pakikit-kitam ni Michael ah.
Di mo itulok abugbugan da. Anya? Heh! Awan bibiyang ko kinkwana. Anya? Ubing dayjay, no ikumparam kadagiti kakadwa na abalod. Awan bibiyang ko kinkwana kunak manan ansor. Tinapatag kanya. Kat dibilin ni Big Boss. Dayta, ti kang runaan. Anya? Ha! Sa bali ang itaan, ansor. Ngamin, siya kon ti right hand ni Big Boss. Abaken kaitan, gapota para luto ka lang. Iso ang mabaling ka di. Di nakbilinin na kasta. Taawan karbengam. Nagadukat nga agraraman dito yung lubungan ayo. Sawam lati kahit mo asawan ang sot. Ngam amin nga imbaga kat podno. Ala! Isagana mo ti mirindami kini Big Boss. Anya? Sikati imbaon na abang isagana. Iso sikati agunay, di nakibaon. Agtungpal ka din. Amangan no badaksan ka pa kini Big Boss. May mas dinaramid mo ang mainom, Dalton. Nalamiis. Wen, Big Boss. Malagip ko'y simbonan. Apay, Big Boss. Agsublita jay. Big Boss. Agsublita iti pagadalan iti karate. Ngay matmatunan ni Master Daklohop. Kaya't ko kasarita day jalakay. Hariglado, Big Boss. Kaano, ti babanta? Itan. Kalpasan ti panagmerienda ka. Hariglado, Big Boss. Ayan nga taday jay a babae. May mayat samat. No agin sasaya atak kankwana. Kampay di. Kaya't ko ti makipagayam. Ngam. Jack to ibilang apagayam ko. No di kat pagang angawak laang. Padasak ti mapan iti kantin. Tabareng adda ijay. Di ka busor ko. Iso da itong masidag dito ayan ko. Nakaisang. Akas laawan dakas ngay naramid na kanya. Hi! Diyak kasalsarita. Akas laawan nakita. Hi! Kunat! Diyak latay taltalak. Tulang ka kadi? Apay adi naksungbatan. Rumwarak man laangan dito kantin. Oo! Aguray ka! Kaya't kakasarita? Siya ka dito kaya't mo akasarita. When? Agtugaw kamit lang. Tagsarsarita ta. Nagtugawan. Alan Agtugaw kan? Iti anya aga pungagtong palakan ko na. Aday waklangan. Hoy! Hoy! Aguray ka! Talaga ang mabuisitak iti day siya babae. Sige lang. Tanong maumaakton. Talaga nga ikak iti piglat ti rupa na. Big Boss. Kitaan nyo. Nakakandado at talaga ti gate ti pagadala ni Master Daklohop. Ngun nga rod. Agpaisun sakit diti ko na dinagdamagan tay-tay. Nga awanan tagsansanay ditay. Owan, Big Boss. Amangan no adda ita ni Master iti balay na. Sige. Mapantay iti balay ka. Mapana kita iti pagnanaudan ni Ofelia.
Taamangan no adon ti bunga ti tarong kan okrana. Inak purusan. Tasayang met no matangkanan laeng. Sino dagitoy? Hoy! Babae! Ha? Ada ka din ni Master Daklohop, iya balay da? Ha? Jack Amo, kabsat. Amom ka din ni Master Daklohop? Kwa, Jack Amo. Ngam nang nangag kunday taanagan. Jack Amo ti balay na. Malagip ko. Dagita tay magsapsapol idi ka ni Master Dakloho. Anya nga tatigagara da iti Master ni Ophelia. Big Boss, awan tao dito balay da Master Daklohop. Un nga rod, Dalton. Awan mati mabalinda pagdamagan. Taawan mati kaaruba na. Adda balay di dayaban da. Ngam nagadayuman. Iti pa'y bangin na bantay. Salbag kidi. Kasano, Big Boss? Urayan ta ka di. Sige. Urayan ta, Dalton. Wen, Big Boss. Amangan no at dalaeng napanan ti Master. Big Boss. Talon nga oras tangad na dito'y paraangan da Master Daklohop. Ngam di pa ila simbang pet. Masikuran akong nga gururay, Dalton. Amangan mat no pimadawon, Big Boss. Aniya. Amangan no pimanaw, tapno liklikan na ka. Aniya. Ket awan mauray ta, Big Boss. Dalton, Big Boss. ingka erwar ti gasolina iti lugan. Kaabay, Big Boss. Ibukbuk mo iti enterong aglawlaw to'y balay. Ha? Big Boss? Karkarito nakday dyan Master Daklohop. Pues, sa anak apa-apa. Big Boss. Agunay kan! Areglado, Big Boss. Areglado. Aday ta. Aday ta, Big Boss. Nalpasan. Nalpasan? Wan, Big Boss. O sige. Irwar mon ti posporum. Tapas gadamon. Wan, Big Boss. Areglado. Big Boss. Nagpigsan ti apoy. Talaga ang mapuuran ng tibalay ni Master Daklohop. Big Boss. Apay akas lamatan tanagan ka. Ibagam lang no tagisayang to'y balay ni Master Daklohop. Saan? Saan, Big Boss? Tayta. Nagdakalan ti apoy. Kat sigurado. Dapo ti pagbalinan na. Mayat, Big Boss. Mayat. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!